Адыгабзэ зэтэгъашӏэ. Мы адыгабзэ тхыбзэхэр зэдгъэшӏэщтых. Мыр чы. Мыр Черкесия, Чер-кес-я, Черкесия. Мыр цы. Мыр цыгъо, цы-гъо, цыгъо. Чы. Ча. Чо. Цы. Ца. Цо. Ча. Чэ. Чы. Ца. Цэ. Цы. Чу. Чи. Че. Чу. Ци. Це. Чы. Ча. Чо. Чэ. Чы. Чу. Чи. Че. Ач. Оч. Ыч. Уч. Ич. Еч. Цы. Ца. Цо. Цэ. Цы. Чу. Ци. Це. Ац. Оц. Ыц. Уц. Иц. Ец. Чэмы, чэ-мы, чэмы. Апч, апч. Пчэн, пчэн. Черкесия, чер-кес-я, Черкесия. Чан, чан. Чэщы, чэ-щы, чэщы. Чыӏу, чы-ӏу, чыӏу. Псычэт, псы-чэт, псычэт. Пцэ, пцэ. Цызэ, цы-зэ, цызэ. Напцэ, нап-цэ, напцэ. Псыцу, псы-цу, псыцу. Чумпэ, чум-пэ, чумпэ. Цыпэ, цы-пэ, цыпэ. Цапэ, ца-пэ, цапэ. Цацэ, ца-цэ, цацэ. Пцэ хым хэс. Пцэ хым хэс. Пцэ хым хэс. Ар хым есы. Ар хым есы. Ар хым есы. Хым псычэтий хэс. Хым псы чэ тий хэс. Хым псычэтий хэс. Синэ псычэтым ӏус реты. Синэ псычэтым ӏус реты. Синэ псычэтым ӏус реты. Некӏо джыри зэ къэтӏощтых тхыбзэхэу зэдгъэшӏагъэхэр. Чы. Черкесия, Чэр-кес-я, Черкесия. Цы. Цыгъо, цы, гъо, цыгъо. Мы видеом уигу еӏугъэмэ, уесэгъэблагъэ WhatsApp-кӏэ уигъусэмэ яфэбгъэхьынэу. Сигопэт коммент къэптхымэ. Зыщымыгъэгъупш subscribe пшӏынэу. Тхьауегъэпсэу.